see oli hea mõte. Martile tuli järgi. Midagi ei taha. Väike augi võis. Väike augi võis. Ole just nii suur. See oli enne võttis seda parti ajal. No, viimais. Anna see tagasi, see on minu. Siin on see eelis, et siin on ka... Seal, kus on ikka vanasõnu, ütleb seal, kus on suuri, seal on ka väitsida enne. Mina oli tõrge. Viskas jubeda tormi üles. Viskas jubeda tormi üles. Sellest tõesti aru saada. Raske on tõige see paska jooks on kogu järgi. Ma olen päris palju augi näinud. No nee, ütleme siis selle peale, et teine päev selles tsoonis. Ja mis ma püüdsin, siis ma olin kuskil 8:30 siin, kell on praegu 12:30. Oldame kuskil 4 tundi mittesin selle tsooni peal ja lõpetan ära, ma oleks tahtnud olla õhtuni välja siin, kui ma tulin juba siia söök, värk kõik on kaasas. Aga probleem on selles, et tuul läks üles kuni 17 meetrit sekundis ja täpselt vastu räisk, no ei saa visata. Sa ei saa üldse visata, mingid viskeid teha, see läheb nagu nii ligad ja logad ja kõik. Et... Aga kuhu ma jõuda tahtsin, siis sinna maani, et... ikkagi ma sain 2 korralikku kontakti, mis jäid ilusti filmi peale ja ühe kala sain kätte
see oli kolmas juba. Ma nägin kahte väikest haugigi, mis siia veel järgi tuli ja ühte suurt, nii et ütleme, et kala siin on. Need natukene veel, paar päeva veel müdata siin, kui on see, kui annab ilma. Noh, tuul lihtsalt peab olema teise kandi, päris otse vastu ei saa olla, see ei saa üldse visata, ütleme nii, see on nagu väga keeruline. Just keeruline visata, kuhu sa tahad visata, sa viskad lihtsalt nii metsa kui metsa. Ja praegu ikkagi saan vist info sellise, et peale 16. veebruarit või jaanuarit on vist võimalus tulla suurt püüdma ikkagi. Ainult selle tsooni peale, koos minuga. See ei ole veel 100%, aga ma saatsin kirja neile, see vist eelmine aasta ma sain kahega minna. Ma rääksin bossuga ära, ütlesin, et ainult catch and release, nii et kaasa me ei võta. Ja see võib olla väga vinge aeg. Sellepärast siis on see aug on igavane jurakas, on nagu, no aug on üldse, ütleme nii, siin on ju palju augi. Ja ka see ei ole ju vale, et siin on kordi üle 14 kilo pluss haugid, enne. Ja teine sop, mis on seal ju võeti eelmine aasta, kordi 25 kilo haug välja, see ei ole ju väike aug. Mina lihtsalt ei ole augi püüdi, mul ei ole, ma alles alustan seda augi püüdmist, nii et... Aga ma arvan, et ei lähe kaua, kui ma mingi kolli välja püüan, sellepärast, et siin teda on palju ja ma hakkan juba aru saama, kus see haug võib olla. Ta on mingi mätaste all, sellepärast, et ma nägin, kui ma kalda äärt loopisin, kõrdi mätta alt tuli välja, pium, pium, pium. Mitu tükki sellised pulgad, ütleme seal mingi 50 sentimeetrised pulgad. Aga üks oli jõhker, ütleme, see võis olla sõike meetrine reis. See tuli järgi, aga kõrat ära ei võtnud reis. Nägin, kuidas tuli kalda äärest niimoodi ilusti, aga ei võtnud ära. Nii et haugi on ja põnev on ka, ütleme, aga vinge, ütleme, et selle aja jooksul ikkagi actionit tuli kõvasti. Noh, 4 tundi siis püüki pluss igavene jalutamine ka sinna, võrdega sinna ei ole vähe maad. Sinna otsa minna. Siin sumbata, ütleme, täies lastis, kui varustus on seljas. Aga läheb edasi nii, et minu seiklused jätkuvad. Ja kui jumal annab, siis saabki võibolla hakata rohkem kalal käima või viitsi üldse neid kuredi turiste enam palju võtta. Et ise võiks rohkem püüda, see oleks nagu ping ja lepaussi korralikult välja õpetada. Sest siin on ikkagi kategooria, esimene on ju suur lõhe kunn, siis on suur merikas, siis on merikas, siis on jõekas, siis on vikker, siis on kuradi haug, ahven, kõik, mis siin on, koha püüdeks. Ma olen saanud ju võrguga kuradi 11 või 12 kilo koha, siis järelikult ikka koha tuleb ka siia sisse, sinna laeva renni ääres seal sügavast kuidagi püüda. Lesta on ju ja merirästikud püüda ja kõik sellised kategooriad, need tuleb ikka enamus on nagu ütleme sellised 50%-liselt selged, noh ütleme lõhe ja punane kala on nagu rohkem, sellepärast, et seda ma ikkagi saan. Aga sellised haug ja ahven on näiteks minu jaoks nagu täiesti null. Kunagi me käisime püüdma neid ahvenaid, suuri ahvenaid seal sadamas, siis ma võtsin lihtsalt kivi näha, kui 32 grammi see pronks landi, viskasin selle ja äsasin selle hästi kaugele, lasin tal täitsa põhja minna ja tragisin ja sain niisugused kordi kiloseid, kilo pluss ahvenaid. Aga ma ei ole seal nii ammu enam käinud selle koha peal. Aga selge, ma olen ära kuju, reedene päev on, yeah! Te teate, mis see tähendab? Ei kuule! See tähendab kalorijooki, popori, karavani, popori, tantsulka, kõik õige asi. Ega siis elu on selleks antud, et tuleb nagu õnnelik olla. Õnnelik tuleb olla. Raske töö on tehtud, 4 tundi on kala püütud, kala on kätte saadud, nii et 5 pluss, yes! Ma olen nüüd koju.